Cov phooj ywg, hnub no kuv tus tais laus nws mus cuab tau, kuv tus txiv laus nws mus cuab tau nas ntau heev na. Coj los txog, coj los txog tab tom rauv cub tawg loj loj no hlawv peb noj na. Tus no yog kuv tus tais laus, kuv tus tais laus tus txiv laus, ob tug no. Tus no yog kuv tus tais laus, tus tim no yog niam. Tus pem ne, tus txiv laus pem ne cuab los nas ne, tau kawg. Tab tom rauv tawg cig yuav hlawv pawg nas peb noj ntag. Ib chim ua tau mas qab kawg. Nas tua, cov nyuag daj daj yog nas tua nas xiav xwb. Ho cov no yog nas ntsoog os, tab mas yog ntub tag nws yau yau. Kuv ob tug tais laus hlawv thev, twb yuav tau noj. Ob tug tais laus hlawv, cov nas no daj nruv tsog tshaj li os lawm. Qab kawg, ib chim ua tau peb noj kuv mam rov tsom mej saib na. Tsog kawg li os, daj nruv xwb. Saib mas daj nruv xwb mas pem roj lawm. Qab na. Tawg cig na, hlawv, peb yuav tau noj. Saib ntau ua luaj no mas. Ntau ntau tshaj li mas. Ntau ntau tshaj li, cov nas no nas sau ntoo qab tshaj li. Nas xiav xwb, ib co nas xiav, ib txhia nas xuv, ib txhia nas ntsoog. Tsis muaj kauv. Cov no nas ntsoog tab yog nas tag kis no nas los hlob es nws ntub tag. Koj ntev tus twg tshwb? Ua tau noj na, ob peb leeg noj na. Lug noj mas, mej maab qhov mej tsis noj li os. Ib txhia haus ntim, ib txhia haus kauv. Lawv tau na, yuav los noj. Ntau kawg, ob rog roj daj nruv xwb. Haus taub ua quas nas na. Ib tug nyoos, ib tug nyoos ib ua ua siav rau. Qab kawg, peb noj coob coob tshaj. Qab tshaj li. Qab kawg. Qab tshaj na, ib tug nyoos nyoos na. Hnub no lawv mus cuab nas pem roob lus lawv los nas ntau tshaj plaws. Kib duab los kaub lawm tus niam hluas no, tus txiv hluas. Tus niam hluas tus txiv hluas mus cuab nas los lawm, ntau tshaj plaws. Tus txiv hluas yog tus rau txhais khau thoob qhov nyias los los txog haib. Tshaj plaws ob tug me nyuam no nqhis nas tshaj li lauj. Yawm ab puv mus cuab nas lwm me nyuam nqhis nas tshaj. Ntau kawg. Tus niam tais, tais hluas, tais hluas ob leeg mus cub nas los lawm ntaus kawg. Ob tug tseem ua tab tom ua nas dub dub.